Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ October ha pa 20 nyi, shiˉ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 3, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 3. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ piˇ. Doctor Rick Star tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ nyi ve teˇ maˬ htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, hkehˉ hpu k'oˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ taw keu-a leh, faˆ 12 hkeh keu piˇ-a ve yoˬ. Faˆ chi teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ lawehˇ ve, gaˆ taˆ-e maˇ gaˬ, pawˆ tawˆ-e maˇ gaˬ, iˉ kaˆ hk'aw lawehˇ lawehˇ leh, 15 miˬniꞈ, 15 naˍ htiˇ hk'e gaˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'a suh peuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ, faˆ 12 hkeh htaꞈ iˉ kaˆ hk'awꞈ chi hk'awꞈ ceh k'awꞈ hpehˇ keu ve, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawehˇ ve, g'aˇ hteꞈ gaˆ tawˆ ve, yawˇ hui maˇ suh sheˍ htaˇ teˇ pawˆ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ tcuh leh awˬ mvuh teˇ hpaˍ k'awꞈ vi la tcuh leh goˇ-e teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ la htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ keu piˇ-a ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw gaˆ toˇ lawehˇ toˇ ve chi awˬ hk'aˬ mo mo hkanˍ le k'o, 60 naˍ riˍ hk'a gaˬ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh 15 miˬniꞈ tiˉ hkanˍ ve suh ve, teˇ pawˆ 60 naˍ riˍ k'awꞈ hkanˍ ve, k'awꞈ shawˍ-a k'o 240 pun k'awꞈ maˇ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi htaˇ le, yawˇ hui suh yoˬ te ve teˇ hkui yuˬ tawˆ laˇ leh g'a ponˬ ve hk'e, aˬ moˍ teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve tawˆ la tuˬ yoˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw yuˬ tawˆ la tuˬ ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ oˇ ve cawˬ ve pa taw, yawˇ hui iˉ kaˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ lawehˇ leh g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh 60 naˍ riˍ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. To nuˇ to shaˆ faˆ chaꞈ ehˉ hpehꞈ kaꞈ, g'a ponˬ tuˬ dawˇ law ve teˇ maˬ cawˬ k'o, 240 pun, 15 miˬniꞈ tiˉ hkanˍ ve chaw 60 naˍ riˍ hk'a gaˬ hkanˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ hpanˍ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ g'a tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ g'a tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve, a shu pa taw leh G'uiˬsha pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te ha k'aˉ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve chaw, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ hkanˍ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu ciˍ yaˍ ve, fawˉ mehˍ ve, tiˇ pehˍ ve, G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ suh taˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ geh G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi shu ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ le. Yehˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ teˇ pawˆ vaꞈ yehˉ hk'awꞈ k'awˇ hkeh g'uˇ a ve yoˬ le. Uiˍ la-oˬ ve teˇ ha pa hk'e g'a caˍ law ve uiˍ la-oˬ ve na laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ juˆ ve maˇ na, naˆ tsuhˇ juˆ paˍ kuˬ leh k'awꞈ na nyi vaꞈ ca la g'oˍ chi kaꞈ nyi nyi shiˍ leh, chi ve te a nyi ve yehˬ coˇ caˇ nyi laˇ ve tiˉ yehˬ k'oˆ laˇ leh, oˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law tehꞈ shiˍ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ suh peuˬ ve yoˬ. Vaꞈ k'awˇ hkeh hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve, naˬ beuˬ gaˬ leh suh peuˬ, naˆ tsuhˇ gu leh maˇ teꞈ. Chi pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw ve hk'aw lo dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve piˇ laˇ ve cawˬ ve, Oˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ, chi gu g'a ve yoˬ, laiˉ g'aˇ gu g'a jaw ve yoˬ, na-e jaw ve yoˬ. Awˬ maˇ le hpehꞈ ve, keˍsaˍ hpehꞈ ve, a naˆ tsuhˇ teˇ pawˆ keu a k'o na-e ve, a nyiˇ pawˆ keu a k'o na-e ve, shehˆ pawˆ keu a k'o biˇ a laˇ k'o na-e ve cawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Naˆ tsuhˇ cawˬ ve na-e ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ leh hk'aˬ g'aˇ leh ponˬ e ve, co caˇ nyi ve teˇ yoˬ ehˍ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui kaꞈ a naˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve hk'a shuˍ leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ ve htaꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. Yeunˇ hkanˍ ve pa taw daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve ceˇ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ, dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ taˍ laˬ ve le k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve law. Tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve, aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ le. Ponˬ k'ai tuˬ yoˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ. A shu aꞈ pa taw le, G'uiˬsha pa taw. Chi ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ taˇ mehˉ k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te vawˆ ciˇ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve hk'aw, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ cawˬ a k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi cawˬ ve ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ luˬ k'ai. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui suhˍ chi hk'awꞈ shu ceˬ g'a te k'o, teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ ve pa taw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi dawˇ law kuiˬ cawˬ ve leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui k'o, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo tawˆ la ve, Daˍyeˍlaˆ k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo tawˆ la ve a shaꞈ te leh, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ leh yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Baˍbuˍlonˍ htaꞈ paˇ shaˇ chaw bawˆ g'aˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Kuˇruˆ awˬ co-e leh jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ awˬ co-e gaˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ hui k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ leh k'awꞈ hpfuhˆ tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh ha lehˬ k'a Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ te ve laˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi lehˬ, haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ lehˬ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ tu la leh tawˍ laꞈ k'oˉ hpe leh ponˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui huiˍ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ k'o chi kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve pa taw ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi maˇ mehˉ k'ai tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve pa taw yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ teˇ maˬ tiˉ k'o g'a yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ g'a law tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law tuˬ yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ chi laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la chehˇ ve pa taw nawˬ yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ taˍ-oꞈ k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha chi, Haˍbaˍkuˆ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ngaˬ hui Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi hk'a jaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh, taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ htaꞈ peu laˇ k'oˆ ve. K'o Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ k'awꞈ haiˬ jaˇ ve, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ kehˉ awˬ chi pun haiˬ ve a, taˇ dawˇ haˍ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi ve awˬ yanˇ chi awˬ laꞈ haˉ maˇ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ meuˇ te gaˬ la chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. G'uiˬsha ve ga laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon chi a, ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ yanˇ teˇ maˬ g'a yehˇ ve le. Awˬ yanˇ teˇ maˬ g'a yuˬ ve, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ, laꞈ haˉ ve kaꞈ cawˬ tuˬ, awˇ ngaˇ hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ, 300 hk'awꞈ, 400 hk'awꞈ, 1000 hk'awꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'a mawˇ hpehꞈ kaꞈ a yiˇ maˇ uiˍ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ la puiˉ ve le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17, 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍlonˍ shiˍ maˇ cawˬ ceˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ k'awꞈ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ maˇ g'a k'oˆ ve naˉ hk'aw peu hk'oˆ yawˬ ehˉ nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ, naˬ beuˬ gaˬ suhˉ poˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ tuˬ sheˍ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, taˇ kaˍ te ve, hpu shi ca ve, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai shoˉ k'ai leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. dawˇ haˍ kuiˬ chi hk'aw G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ kuiˬ, dawˇ hkiˉ kuiˬ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ lawˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ yanˇ teˇ yanˇ tiˉ k'o ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh huˉ yiˍ piˇ tuˬ, huˉ yiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, shonˍ k'uˉ k'awehꞈ hpehˇ ce taˍ ve hk'a shuˍ k'oˆ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw hui sha hpawˇ deh gaˇ k'o, hui sha hpawˇ oˉ k'oˍ hpawˇ laˇ, mehˍ tu hpawˇ laˇ, shonˍ k'uˉ k'awehꞈ lonˉ le chi hk'e te k'awehꞈ k'awehꞈ te ve te leh mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ hpehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ chaw g'a ca k'uˉ tiꞈ g'a ca htawˆ tiꞈ a ve, te iˉ kaˆ na na te kaꞈ maˇ chiˇ k'ai naˉ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ nuˇ, awˉ k'aꞈ nuˇ a le, aˉ hkeh te leh laˬ te htaꞈ tiꞈ a ve hk'e naˉ, aˉ hkeh ve zuhˬ k'o zuhˬ ve hk'e yawˇ k'aˆ g'a ve awˬ leuˉ k'ai maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ te a ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve ceh k'o, nawˬ lehˬ huˉ yeˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ chi a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ la g'a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ taˍ awˬ mehˍ, a loˉ dawˇ law kuiˬ maˇ hpehꞈ taˍ awˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ ve chi maˇ g'a yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ lehˬ nuˬ yawˇ hui ehˍ cawˬ k'oˆ kaꞈ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'awˇ caˉ yawˇ hui ehˍ tiˉ loˍ ve ceh, g'awˇ caˉ yawˇ hui ehˍ cawˬ k'o, hk'aw teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ k'ai k'oˆ kaꞈ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon te g'a ve yoˬ tehꞈ k'o, awˬ lawn k'o yonˍ ve chi a ciˉ cawˬ laˇ k'o uiˍ la ve k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ kaꞈ nuˬ yawˇ teˇ yawˇ hui ehˍ cawˬ laˇ k'o oˇ ve kaꞈ uiˍ la ve, dawˇ law kuiˬ kaꞈ nawˬ hk'aw lo taˇ mehˉ k'ai piˇ, nawˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ceh ceh, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ yehˬ k'a awˬ pon nawˬ dawˇ law ve aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ ve awˬ hpawˇ, nawˬ ve awˬ miˇ ma awˬ pon nawˬ dawˇ law taˍ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon nawˬ dawˇ law taˍ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law taˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ to chehˇ a cawˬ sha ve htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a hpuˇ chehˇ ve naˬ gu ve awˬ pon kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ a. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ. Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, awˬ viˉ paˍ ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ yawˇ ve caꞈ k'aꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ g'uˇ suhˍ g'a boˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Yawˇ leh uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ caw k'oˆ laˇ ve k'oˆ htaˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ lehˬ yawˇ htaꞈ g'a hpu tuˬ yoˬ naˉ, yawˇ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve Yoˇsehꞈ yawˇ uiˍ gaˬ mvuh gaˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve chi yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve maˇ gaˬ shiˍ htaˇ yawˇ g'a hpfuhˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh tiˍ leh, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ baˬ hk'aw yuˬ keu laˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ. Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw awˬ ceˬ g'a te ve dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ. Htawnˍ hk'aw lo loꞈ e ve dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ. Yawˇ dawˇ law taˍ ve maˇ mehˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ chi biˇ la ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ a Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la ve, hpehꞈ la ve, awˬ bon te piˇ g'a ve hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tcuhˇ ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ taˇ mehˉ k'ai piˇ k'oˆ ve, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ piˇ, suh ve dawˇ law kuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve nehˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ bon hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Teꞈ chehˇ ve, yonˍ ve, yeˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve cawˬ ve nawˬ ve dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a taˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ maˇ mehˉ k'ai k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo yeˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ na ve awˬ yanˇ te leh, mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve htaꞈ te leh teˇ mvuhˇ hk'a peuˬ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma co awˬ pon g'aw shaˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ pon hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ yehˇ piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon ca ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha pfuhˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve taiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve tcuh kuiˬ htaꞈ shiˍ leh ha lehˬ chehˇ loˬ. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve cawˬ maˇ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co co maˇ yeˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ceh co co cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tcuh kuiˬ htaꞈ shiˍ leh ha lehˬ chehˇ loˬ. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve cawˬ maˇ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co co maˇ yeˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ceh co co cawˬ ve, dawˇ lawˇ ve yonˍ ve leh haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui nyi ma hk'awꞈ yeˬ piˇ. Teˇ co-e mvuhˇ naw yehˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ la peuˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve tcuh kuiˬ htaꞈ shiˍ leh ha lehˬ chehˇ loˬ. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve cawˬ maˇ leh